E sertennman, nou pe get touzour lezot potin de lakanpagn ki pe deroule ayer. Dan nimero 1, nou trouv ke Lalians Nasional finn pran enn spesialis prezime di blansiman, ki inplike dan bann drog e dan bann kours trike, kours de sevo trike, ek nou pou enn size sir lekel Inside ek, biensir, Waza pou revini. Me seki inn pli etonn nou kanmem yer, se retrouv le dokter Dinesh Ramjattan, Dinesh Bhai, kouma nou apel li, ki pe donn koudme Lalians Nasional. E la, nou panse ke il faut être vraiment désespéré pour aller chercher le coup de main de Dinesh, dokter Dinesh Ramjattan. Jimmy, permet mwa intervenir la-dsi. Ou finn zwenn plizier kandida de tou le bor politik dan Waza FM. Par azar, ou pa ti tann bann dimoun pe koz riptir ou osi? Wi. Donk, mo pa tro konpran la, mo inpe perdi, se enn laont, Jimmy, hein, kanmem, pou al retir enn dimoun kouma Dinesh Ramjattan, pa kone. Me seki pli inportan ladan, Kavi, ou bizin kone ki an 2014, pou lezeleksion de desam 2014, le dokter Dinesh Ramjattan inn fer latet lipie pou li sey vinn donn koudme a Lalians Lepep, dirize par Sir Anerood e Pravind Jugnauth. Me Pravind Jugnauth ek Sir Anerood inn dir non, zot pa le so koudme. Inn dir non an 2014, kan ti pe tann dir pou ena 60-0 lot kote, Sir Anerood Jugnauth e Pravind Jugnauth finn dir non, zot napa le koudme dokter Dinesh Ramjattan. Isi, Lalians Nasional, o nimero 5, pe donn li enn fonksion de sef dorkes. Nou gete kot sa pou ale. Enn lot, kanmem, nou ena osi, nou pe get linterview ke Rajesh Jeetah pe koze se matin dan enn zournal, dan enn kotidien, e kot Rajesh Jeetah pe dir, ki pe akiz le gouvernman d'être enn klan familial. Mo krwar Rajesh Jeetah, dernie dimoun, tre mal plase, apre sa krim ki'nn fer kont lapopilasion Anse aux Dilets, Amoul, ek tou so bann zafer, ek lafer Betamax, bofrer, mo krwar li tre, tre mal plase pou koz zafer klan familial. Me enn zafer ki ou pe omet, Jimmy, an parlan de se cher monsieur Rajesh Jeetah. Ou kone mwa, ou ti pe mansionn li taler la, entre autres, mo bann responsabilite profesionel, mo ti pe donn kour a liniversite. Mo finn get plizier zelev, Jimmy, sorti dan zot bann liniversite maron, kan zot pe koz fami, zot dir so frer ti ena enn batiman dan kwin, zis akote la mem la. Nou tou nou kone sa. Ena bann paran inn sakrifie, Jimmy, inn pran loan. Inn perdi de milion e de milion. Inn perdi kas, inn met lor zot zanfan avek lespwar de bann meyer zour pou sa bann zanfan la, kan zot pou sorti avek enn sertifika, me ou kone sertifika pa ti rekonet. Mwa, mo finn gagn bann kandida, alor ki nou pe interview bann kandida, dan lakonpagni ki mo travay, mo ti sagrin, ena pitie lor enn tifi, parski ler ou get sa zanfan la, ou trouve se enn dimoun ki ena latitid korek, ki ena lavolonte korek, sa larm la pe tourne dan so lizie, so sertifika pa rekonet. E mo'nn donn sa zanfan la so loportinite pou travay, li'nn travay, li'nn amenn le rezilta ki bizin. Me kanmem, pou revinn a seki mo pe rod dir, ou pa kapav zwe avek lavenir enn zenn, ou pa kapav zwe avek lavenir zanfan, zis pou kapav gagn larzan, Jimmy. Se, zordi sa bann dimoun la, mo pa konpran. Mo ti pe dir sa dan enn de reynion, du reste, alor ki mo ti pe introdwir mwa, se enn fe, se aster ki mo pe demar mo karyer politik, mwa, mo pe imazinn mwa, si zame pou enn minit mo ti pe bizin al demar mo karyer politik dan enn lot parti, ki mo ti pou al dir dimoun? Pou ki rezon mo pe vinn deranz zot? E zordi ou pe gagn bann dimoun kouma Rajesh Jeetah, pe rod brik de sifraz ankor, pe dir ou, ki zot pou dir, zot pou sanze, donn enn sans? Anfin, mo pa kone. Mo krwar se enn slogan inpe komin laba sa.